Roda Bergen a 14 ans. L'âge auquel un Kazakh de l'Altaï se doit de maîtriser un aigle de chasse. Roda se rend chez son oncle, le cheikh Paoli, un notable important du clan des Jantiki. Il vit dans le district de Delun, à l'ouest de la Mongolie. Le cheikh Paoli est une barbe blanche. C'est ainsi que les Kazakhs surnomment affectueusement leurs aînés. Il est aussi un aiglier fameux dans toute la province d'Olgi. Paoli est en effet l'un des derniers maîtres capables de dresser des aigles de l'Altaï à la chasse au loup. Cette pratique ancestrale de la chasse au loup avec des aigles avait fortement impressionné Marco Polo, qu'il a décrit dans le livre des merveilles du monde, rédigé à la fin du XIIIe siècle. Le dressage des aigles à la chasse perpétue la tradition kazakh qui relie les trois grands prédateurs de l'Altaï: le loup, l'homme et le royal rapace. L'aigle incarne l'âme intrépide des guerriers. Les Kazakhs capturent de préférence des aigles femelles, plus fortes, plus féroces que les mâles. Avec une femelle, il leur est également plus facile d'exprimer la tendresse qu'un homme affiche rarement dans une société traditionnelle aux mœurs rudes. Au début de l'été, Paoli et Roda partent dans les montagnes à la recherche d'un jeune aigle pour le futur chasseur. Paoli a repéré un balapan, un aiglon qui n'a pas encore pris son envol. Paoli prodigue les derniers conseils à Roda pour que le garçon s'empare aisément du précieux compagnon que le ciel lui destine. Ces vallées âpres des contreforts ouest de l'Altaï, à 2500 mètres d'altitude, sont le berceau des peuples kazakhs et des aigles royaux. La mère est sans doute partie chasser pour nourrir son aiglon. Roda doit s'emparer du balapan avant qu'elle ne revienne. Le jeune rapace est un aigle royal de l'Altaï. À maturité, il pèsera une dizaine de kilos pour une envergure de 2,5 mètres à 3 mètres.
байқа мен андағы арқамен саласың ғой бері қарай. Өзің мықтап отыр, бекініп отыр. Үйге бір домбыра лақып демей, бір бас домбыра деп одағы ғой. Домбыра деп. Босат. Босат. Оп көрем ба. Оп, бісміллах. Балапан көрмілімде. Енді сен бар ғой. Асықпай тастың оңай келмеді түсі. Ай, жақсы болды. Жақсы болды. Ба. Өте жақсы болды. L'aiglon a soif. Il halète. Dès qu'ils seront rentrés, ils lui donneront à boire. C'est une belle femelle. Ses ailes sont amples et bien proportionnées. Ses serres puissantes. Rodin a de la chance. Son aigle promet d'être une championne. L'aigle dissipe les ténèbres du cœur de l'homme, dit le proverbe kazakh. Dans chaque foyer, un aigle apporte sa lumière. On accoutume Balapan aux bêtes du troupeau. Il ne faut pas qu'elles considèrent les chèvres et les moutons comme des proies. Durant la période communiste, les troupeaux ont été confisqués et collectivisés. Les migrations étaient réduites et leurs itinéraires dictés par la planification centralisée. Lors du retour à l'économie de marché, beaucoup d'éleveurs kazakhs, comme Paoli, ont racheté leurs troupeaux et renoué avec le mode de vie traditionnel. Certaines brebis délaissent leurs petits après la mise bas. Il fait encore froid et l'agneau nouveau-né qui flageole sur ses pattes malhabiles à l'arrière du troupeau a peu de chances de survivre. Les prédateurs rôdent, à l'affût de proies faciles.
жақсы болды. Мықты жігіт болдың ғой сен қолды көп туылға. Ем күйенді іш етпейді. Demegen, la femme de Paoli, abreuve l'agneau transi d'une décoction de racines fortifiantes qui va lui donner de la vigueur. Plus tard, Roda le ramènera à sa mère. Мынау шетті енді керек амға салып қайтып қайшылықсына апарып сәлі. Ей, қойың туып бармасын, қозың тоңбасын, барыңа тез бар, ә? Же. Ой, есің же. Же. Ей, екеуі секейді кетті ғой. Ал енді есемізді дағы. Ал есемізді. Ал. Ай, секей. Durant l'été, les bêtes sont rassemblées et confiées à des bergers qui les conduisent dans les hauts pâturages. À la fin de l'estive, les troupeaux regagnent la vallée. Les béliers et les boucs sont pleins d'énergie pour les saillies de fin de saison. On sacrifie les bêtes dont la viande, conservée au froid, sera mangée durant l'hiver. Les abats seront consommés tout de suite. Pour les Kazakhs, le loup est le miroir de l'homme. Il prête à sa chair des vertus médicinales. Chaque organe du loup consommé est censé guérir l'organe humain correspondant. En expliquant à son jeune compagnon comment l'aigle a percé le crâne du loup avec l'étreinte de ses serres, Roda s'imprègne de l'esprit de la chasse.
Köpek. Ömer koltuğa çıktı. Evet. Ne diyorsun? Rhoda approfondit sa connaissance des aigles auprès des chasseurs de son clan. Avrupa dedi o değil mi? Narısı kağıtçı bir saydı. Sibedik. Son cousin Rongar lui apprend à chausser l'aigle de mitaines de cuir qui protègent ses pattes des morsures des renards et des loups. Ayakkabı da böyle tuttun mu? Deli de uğrar. Ne kıran buladı? Al turup gidin. Turup git kolayın. Alacaksın. Al indi. Sağ ol. Vay adam sakın. Oh. Mынау құстың қарамаңдай қара қасқат. Kaoli, le père de Rhoda, est lui aussi séduit par le balapan de son fils. Kaoli montre à son fils comment on immobilise un aigle d'une simple pression des doigts. 지금 다. L'entraînement de balapan se poursuit. Kaoli travaille son équilibre. Le rapace en aura besoin lorsqu'il sera perché sur le bras de son maître durant les longues chevauchées de chasse. Les cours élevés du Cachemire sur le marché mondial ont conduit les Kazakhs à élever davantage de chèvres. Plus voraces que les moutons, elles dévastent les pâturages. L'aridité s'accentue et devient inquiétante. La glace économise l'eau du seul puits de la région. Les femmes sont les gardiennes du patrimoine du clan. Cet hiver rude qui s'annonce promet de nombreux tracas. енді біздің шал таңертең ерте түлкі қарайды ғой. Таңертең таң атып келе жатқанда тұрамыз. Атын алып мінеді, оның құсын қолына қондырып алып тауға шығып кетеді. Соны орда түлкі қарап тауға. Сонан кешке келгенде кейде түлкі алып келгенде ұрыстық баламыз. Түлкі алып келсе жақсы көріп құйрығын майлаймыз. Ол түлкі алып жырғатып келдік дейді. Сөйтеді ғой. Ол түлкіні сатамыз дегенмен жақсы ғой пайдалы. Тамақты кесті. Тамақты кеміз. Енді бұрын мұрада Біз оның бәрін арамсынбаймыз. Құсты. Ана төрдің алдына әнжерге байлап қоямыз. Сөйтеміз. Құрақтар екіден үштен байлайды ғой. Сөйтеді. Қонқын соғанадан былай байлап. Олай шаңғысы екіден үштен бар ма? Мен атам айтты. Әлгі орнығалар ойсырап, ортаңнан бір күн кеткел. Осы ғана болып отыр ғой. Кетіп қалған күні ғарамейсі алып. Андақ сөздеріңізді менеге дәптерге жаза беріңізші, айтқан сөздеріңізді жаза беріңізші дейді. Оның атам Адыңыз әлі жүрді ғой ма? Неше күн жүрді? Сымында жүрді ғой. Бүгін пәукін көз жұмылтып, сендер тұз-тұзыңнан үйтіп қалап жегенде, ертең ұрып бағы жоқ қой, бәрін шамасы келмей жатыр, боқа екеуің шалдырсық.
Balapin est maintenant habitué à ce perchoir instable. Les oscillations de la corde ne la déséquilibrent pas. 만지겠으면 하면 좀 되는데. 이는 다 도와보고. 제가 가는 거. 괜찮고. сонда нағи 6 айдың соңы ұрыққа оны сүзбейді. Ал енді оны өкілікті бірақ Aujourd'hui, Paoli enseigne à son neveu une étape cruciale du dressage. La ligature des plumes de l'aile et de la queue empêchera l'aigle de s'enfuir. Lier ensemble 5 des grandes plumes de la queue suffit. Privé de son gouvernail, l'aigle ne pourra pas prendre de l'altitude. деп байлап енді тұғырға қондырып тұғырды бастап мынаны не мықты қазыққа не өзіміз белдеуге осыған мынада мықтап байламасаң болмайды. Ал сол аң ұшқанда мынаны шеш, ұқтың ба? Мынаны шеш, екеуін ғана шеш. Тамақтан мына қабағы үстіне бей жүңгілеген келгенде сонда қырамына үстіне көрдің ба? Алдай қарама. Көзіңіз жоқ. Менің көзім. Жақсы, сені таниды ғой. Сен ем деп отыр емеспіз, менің ем мынау деп отыр емеспіз. Balapin est nourrie comme une athlète. En 2 jours, elle dévore un lapin ou une marmotte que Roda tue dans les collines. Trempée dans de l'eau tiède, la viande a la saveur de la chair fraîche et encore palpitante. Sıra salam zaten menen. Aslında var. Ben dostum başka yerinde okuyan dersem çok. L'entraînement au vol commence. Chaque fois que Balapin se pose sur son gant, Paoli la récompense d'une patte de lapin. Bağın büyütü balasını gördün mü? Bağın üstü bak. Kadar siyogun çekildiği olmaydı. Hangi kuşumuz koy? Hangi kuşkan gözü siyog çekilmeysin. Chaque jour, Paoli rallonge le vol du jeune aigle. Roda doit s'habituer à recevoir sans faiblir le poids du rapace sur son bras. Les loups ont déjà dévoré beaucoup de bétail dans la vallée. Roda est envoyé en reconnaissance.
Ici, un mouton a été égorgé il y a peu. D'après les empreintes, le prédateur est une bête puissante. Depuis la disparition de leur proie naturelle, décimée par les braconniers ou par la chasse commerciale, les loups se rabattent sur les troupeaux. Ils se sont accoutumés à la présence de l'homme et se montrent de plus en plus impudents. Deminde otur koy, jasarın kırab oturma, sizden görüp aytıp oturuz. 68'de. Jasarıp otur koy ya. Neyimiz sen casarımsın. Ha, sen jasarıp otur. Peki. Siz ne geçmeyiz? Siz koyunsuz koy işiniz. O aleykümselam. Ama siz ne var? Gelmen basalım, beni ördüm görüyorum. Taipak, le chef du clan des Jantiki, attend le rapport de Roda. İyi döndürsün be. Aldırın aman. Koluyu kayda. İyiydi. Sen aygayla aytıp bitkince sağından kaçmadı mı? Kaçpaydı ekan. Kaçpayım ekan. Lorsqu'il raconte sa rencontre avec les loups, Roda ajoute un épisode à la longue saga de son peuple. Küşter bolsa todarmenen avlap sütüge bolada. Sıkırgılgende sonda kaskırdan Depuis Janibek, l'ancêtre légendaire des Kazakhs de l'ouest de l'Altaï, les clans se nourrissent d'histoires de loups, d'aigles et de troupeaux. Al Janibek degen kisinin şeşesi Kadiçe degen kisi boluptu. Akesinin atın şen butun kırabatım. Yani Kadiçe degen kisi jerik bop, kaskırdın etinde jerik boladı ekan. Sosan sütüp жүргенде Janibek tuvadı ekan. Ay men bala görgüm жоқ. Sol ana kozumuzun beri жағында қырат жерде екі қасқырдыр. Janibek tastың arasында ұйықтап жатыр, қостанандай теріскейде жатады аман есен. Сосын парқын екі қасқыр жоқ болып кетеді. Әксіге көрінбейді. Алдынан әксіге көрінеді, жоқ болып кетеді. Сосын қайтып келіп баласын оятып, ойса қозы қайда? О қозым әлі жатыр, мен өзім ұйықтап жатырмын дейді. Соны нағасы біле қояды. Janibek senin көкберің бар екен. Siz mаған bir at беріңіз дейді. At беріңіз дегенше Пәленбай деген көк дөнен бар, көк дөненді берейік. Көк дөнен берейін дегеннен кейін, мен о көк дөненді алмайын деп бала тұра кеп қашады.
болғанда темір. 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 Жіпет ал. Ал жіпет атын. Жа, қайда келе жатсың? Жа. Түлкімнен дағы. Апам тымақ тіккісі Сен тымақ киесің бе мынадан? Әдемі. тымағым ес. Аударып көрсетіңізші мама ар жақ. Avec les peaux de loup et de renard, les femmes fabriquent des toques ainsi que des cols et des poignées de pélis, dans le style traditionnel des pasteurs de l'Altaï. Қашан тартты дейсің оны? Барған күннен 2 күннен кейін мені іздеп. Құдағайым менің даламыз ғой, мен ән айтып батамыз өліп жатыр деп. Айттық емес пе? Сонан қысылып әлдер қайтерін білмей. Сол сендер айтадарың қайтыс болғанда не істейсің? Жетіп келді. Міне мынауыңыз ары іркіліп келеді. Les intérieurs chaleureux et colorés cultivent la joie intérieure qui permet à ce peuple spartiate de supporter la dureté d'un monde minéral inclément. Les femmes jouent un rôle discret mais décisif dans la culture kazakh. Мына жақта тарып кетті. Созылып кетті. Енді міне жерін сөгіп алып қазір саламыз ғой. Бірақ бір қарадан саламыз. Les styles ornementaux propres à chaque lignage se transmettent de mère en fille. Мына ортасындағы 4 түйіні. Мынау жарты. Les mariages brassent les motifs. Ainsi, l'ornementation s'enrichit sans cesse de nouvelles variations. Ала. Мен мынаны құр дейді. Мама, ана кигіздердің несін маңыз айтып беріңізші біраз. Андағыз киіз бе? Les motifs s'inspirent du milieu naturel de l'Altaï. Мынаны, мінереу немелерінен таспа деп. Мынау ала құрт дейді. Ала құрт. Ала құрт. Мына жүргеннің бәрі мынаны ала құрт дейді міне. Мына тұрған ирек дейді мынаны. Қол тұрмашы ғой мынау. Мынау арасына келген қол тұрмашы. Енді ана басыныкі болғандаған. Нақ қошқар мүйіз мынау ғой міне. Сыңар мүйіз. Мынау қошқар мүйіз. Мынауыз ғой. Үшкіл деп тайды. Қой дегенде мысалы ол бір малға тояды ғой қазір жесе. Үйтпейді, атақ керек. Сондықтан көп қырып малдан қанша зиян келтіреді мына. Біздің жерімізде баяғы малменен өсіп өнген тіршілігіміз малда болып біздің. Мұхаммед бай деген кісінің осында малын мына жерде қалың 1000 қойы бар кісі осыдан бір 100 басты малды қырып кетті осындан. Әр жерде баяғы жеке ол емес. Талай кісіге зияндығын келтіріп үстіп жатыр. Roda colporte la nouvelle dans la vallée. Ne var? Kaydan gelirsin. Ja. Taipak lance une grande chasse au loup, à laquelle il convie tous les chasseurs. Osman sera-t-il des leurs? L'aigle d'Ospan est une ternique, une femelle de 4 ans. Elle a fait ses preuves à de multiples reprises. À chacune de ses victoires sur le loup, le prestige d'Ospan s'est accru. Ospan et sa ternique répondront présent et la chasse sera belle. Roda porte l'invitation de Taipak au Tcherouk, le clan voisin, proche des Jantiki. Қасқырға көбейіп кетті. Онда жақсы бол ертең қарай. Осы өлкөдө каскыр бар екен ғой, иә? Қасқыр көбейіп бара жатыр. Narının sarısı kıram bolan. Kwambay, le chef des Tcherouk, porte avec allégresse et fermeté ses 80 ans sonnés.
Алтайдың ақиығы албаты кісінің қолына түсе бермейді, осыны қақпаман ұстап алдым. Ödem balapın akın. Албаты кісінің қолына түсе бермейді. Енді мына ақиығыма қасқырды көрсететін болсаң ұстап қалады. Quambai tire un orgueil légitime de son taspan à épaules blanches de l'Altaï, le plus recherché des aigles royaux. Білесің, мен саған нәрсе айтып кішкене мына бүркіт туралы нәрсе айтып берейін дегіз. Мынау Алтайдың ақиығы, балапан деген осы, мына кісіге қарайтын жақ иығында. Une envergure exceptionnelle confère à l'aigle royal de l'Altaï une puissance supérieure à celle de son proche cousin, l'aigle royal de la steppe. Өстіп атамдар айтып отыратын осындай ақиық болады деп. Алтайдың ақиығы. Қанда біткен нәрсе ар жағында. Көрсетті ғой деп отыр. Көрмеген осы ақиық. Les Tcherouks se rendront avec joie à l'invitation de Taipak. Les barbes blanches des deux clans se rencontrent chez Paoli pour arrêter les modalités de la chasse. Өзімнен қазір енді солай түскен жоқ, оны өтірік білмейді ғой. Енді басқа бірге жүргенде чалдардың құстары түсте тарай қасқыр. Кім деген чалды құс? Бүркітбай деген чалдың құсы, Шермен деген чалдың құсы. Аланды ма сонда? Comme toujours, ils se remémorent les aventures du passé. Certains n'hésitent pas à les embellir et la moquerie affectueuse est de règle. Сіздің мынауыңыз өзі әдемі ғой енді. Сізде Тайып бүгін қанша жерге қайда барып келдіңіз? Баладар бақынып кетіп қалған, жаяу жүре алмайын ба. Кеше қайда барып келдіңіз жоғары жоңға? Скажи барған жүр кеше. Қайсы? Ne beytim cürmü? Evet, sorma. O körün polkap denen götüreyimiz. Muhammed Bey'in izi var mı ki? Ay körün be çiteme. Үрім біте қоймыз болсын, досың көп болсын, қасың жоқ болсын. Осы отырған қалайық, тек саман болып келешіл тағы да осындай. L'islam kazakh est un islam pastoral, ouvert et généreux, proche de la religion des origines. Bağınızı kədin bıçardatın, sorun verin aladı mı? Şahatık bırak. La joue de mouton est un morceau de choix. Par tradition, elle est offerte aux convives le plus âgés. Bastı bir öyle tulsuğun özünüzde qaratıp qasqaldak berip qoydu. Çitin bak bıçağını koya durup. Zor qas. Kana gel koy. Ana böyle bıçak. Al al. Gel bir cürk. Gel bir cürk var. Eko oldu. Muhammed Bey'lerin O da ne kadar? Ekran sakal et. Sakal da kızda kıyım. Kendi geldiğinde başım hep sakal. Çıktı değilsin de. La montagne est si aride que les Kazakhs, comme beaucoup de peuples nomades, dépendent étroitement de leurs bêtes qui leur fournissent l'essentiel de leur nourriture. Содан мен одан қорыққам жоқ. Қой тұстай сап маған ырылдағасы мен тасты алып ап жерден жіберіп қайта тас жіберіп сонан әйтеу ырылдағасын қуып жіберіп мойнында мылтығым бар болатын тағы да атып жіберіп әйтеу шөшім тұрып қуып жібердім. Оның алдында бір қасқыр кезігіп тағы да таспен ұрып итіп қуып жіберген болатын. À l'aube, les chasseurs de la vallée sont rassemblés près de la maison d'hiver de Paoli. Les clans des Itel et des Naiman se sont joints aux Jantiki et aux Cheruk.
Les chasses collectives sont rares et chacun a envie de briller. Aujourd'hui, l'honneur de chaque clan volera sur les ailes des aigles. Les plaisanteries et les bravades masquent l'anxiété. Chaque chasseur se demande, mon aigle sera-t-il à la hauteur? Sera-t-il courageux? Plus qu'une simple chasse au loup, le rassemblement est une célébration collective de l'esprit des ancêtres. Chaque chasseur espère remporter le trophée. Lorsque le loup sera terrassé, il criera à plein poumon le nom du héros ancêtre de son clan. Les chasseurs gagnent la montagne du Froid, près de la frontière chinoise, là où Roda a repéré les loups. Les barbes blanches avec les meilleurs aigles se posteront sur les hauteurs. Les jeunes chasseurs rabattront les loups dans la plaine. Pour sceller l'entrée de Roda dans la confrérie des chasseurs, Pauli a laissé au garçon l'honneur de lancer son aigle Jana sur le loup. C'est Jana,
aidaient de Taspan, l'aigle de Kwamba et le Tcherouk qui ont terrassé le loup. Oy canı var mı ya? Paoli rayonne. Sa Jana lui a fait honneur et il a pu crier très haut le nom de son ancêtre Janibek. Les femmes saluent le retour victorieux des chasseurs avec des morceaux de fromage séché. Les Kazakhs ont dressé la yourte dans les pâturages d'été. Les ancêtres ont été honorés. Leurs noms ont résonné de nombreuses fois dans l'Altaï et les loups ont cessé de harceler les troupeaux. Tez gelingler ey, çarığa kalın koy. Çıldan gelingler. Paoli s'en va accomplir un devoir douloureux. Mais aucun chasseur kazakh ne peut se soustraire à cette obligation. Après plusieurs années de vie commune, les chasseurs kazakhs rendent leurs règles à la vie sauvage. Les meilleures femelles sont marquées avec des bandes de tissu. Les chasseurs en quête de balapan puissants et braves guetteront les aiglons de ces mers remarquables. Bir vakitda bolduk, жақсылыққа келелdik. Екеуміз енді. Осылар artık бақыт болмайды, сен келгеннен бері маған бақыт олар, бала шағам аман, мал басым аман. Мен аман жүрем. Ya, ой жақсы бар еді. Aylanımın qarşı. Un compagnon sauvage vole à la rencontre de Jana. Leur descendance perpétuera l'alliance de l'aigle et du chasseur kazakh.